Entering God's rest։ Մտնանք Տիրոջը հանգստեան մէջը։ Մտնանք Տիրոջը հանգստեան մէջ։ Կամ ինչպէս հանգչինք Տիրոջմով։ Ամէն։ Պէտք է։ Ալէլուիա։ Եկ պզտիկ աղօթքով մը սկսինք, ինչպէս միշտ կ'ընենք մենք, որպէսզի աղօթքը պատրաստէ քու սիրտդ, միտքդ, որպէսզի իրապէս Տիրոջ առջեւ ըլլաս, որ ըսես. «Ով Տէր, խօսիր ինծի»։ Ամէն։ Եկ միասին աչքերնիս գոցենք եւ պզտիկ աղօթք մը ընենք։ Ալէլուիա։ Փառք քեզի, ով Տէր։ Շնորհակալ ենք, ով Տէր, ներկայութեանդ համար։ Շնորհակալ ենք, ով Սուրբ Հոգի, որ այսօր մեր միտքերը կը բանաս եւ մեր աչքերը կը բանաս, մեր սրտերը կը բանաս, ով Տէր, որ լսենք, հասկնանք եւ ապրինք քու խօսքդ, ով Տէր։ Ով Տէր, կը խնդրեմ, որ օծես իմ միտքս, իմ բերանս, ով Տէր, իմ սիրտս, ով Տէր, ինչ որ պիտի փոխանցեմ խօսքդ այսօր, ըլլայ, ով Տէր, քեզմէ բխած, ըլլայ քու գահէդ ելած, ով Տէր, որ իրապէս ան որ կը լսէ, ով Տէր, ընդունի, փոխուի, ձեւաւորուի, ով Տէր, ազատագրուի, բժշկուի, ով Տէր, եւ զօրանայ, քաջալերուի, փրկուի։ Քու խօսքիդ զօրութեամբ, ով Տէր, եւ քու Սուրբ Հոգիդ գործով, ով Տէր։ Փառք ու պատիւը քեզի, ով Տէր, շնորհակալ ենք, ով Տէր։ Ամէն։ Ալէլուիա։ Ամէն։ Ո՞վ կ'ըսէ, աղուոր է աս վերնագիրը, սիրեց վերնագիրը։ Մտնանք Տիրոջը հանգստի մէջը։ Հանգստավայրը, հանգստավայր, աղուոր բառ, հանգստավայրը։ Պիտի կարդանք համարներ անշուշտ։ Կը սկսի աս նիւթը, ինչպէս որ աս սուր մէջ գրուած է աս խօսքերը, աս բաները, ինչպէս մտնանք Տիրոջ ներկայութեան մէջը։ Մի քանի կէտերով պիտի խօսինք, ինչպէս կրնաք մնալ Տիրոջ հանգստեան մէջը։ Բայց առաջ կ'ուզեմ կարդանք։ Կարդանք Եբրայեցիս 4-րդ գլուխէն։ Կ'ըսէ, ինքը երկար է քիչ մը, լման, պիտի կարդամ լման գլուխը, ան որ կրնայ հետեւիլ, ան որ ունի թելեֆոնին վրայ Սուրբ Գիրք կրնայ հետեւիլ, կամ ալ ետեւէս, եթէ կը տեսնես։ Okay։ Կ'ըսէ, ուրեմն վախնանք։ Okay, առաջ որ շարունակեմ, որ չվախնանք ըսելով, առաջ շարունակեմ, անկէ առաջ 3-րդ գլուխը կ'ըսէ ինչպէս հին ժողովուրդը, հրեայ հին ժողովուրդը անցեալ Հին Կտակարանի մէջը, ինչպէս իրենք չմտան խօսուած երկիրը։ Okay, ինչպէս չմտան, անհաւատութեամբ եւ շատ բաներով չմտան, եւ կը շարունակէ կ'ըսէ, որ հիմա կու գայ մեզի, Նոր Կտակարանի, որ մենք ենք հաւատացեալները Նոր Կտակարանի մէջը։ Okay։ Հոսէն կը շարունակէ խօսքը, կ'ըսէ, որ ուրեմն վախնանք, որ չըլլայ թէ անոր հանգիստը մտնելու խոստումէն, որ մեզի մնացեր է, ձեզմէ մէկը զրկուի։ Վասն զի մենք ալ անոնց պէս աւետիս առած ենք, բայց անոնց շահ մը չըրաւ այն խօսքը լսելը, քանզի հաւատքով ընդունուած չէր լսողներէն։ Այսինքն, հին ժողովուրդը լսեց խոստումը, լսեց Աստուծոյ խօսքը, բայց ընդունեց անհաւատութեամբ, այսինքն չհաւատաց խոստումին եւ խօսքին, անոր համար չմտան Աստուծոյ խոստացուած երկիրը, որոնք պիտի հանգչին ըսելով։ Okay։ Իսկ մենք, որ հաւատացինք, հանգիստը պիտի մտնենք։ Ինչպէս ըսաւ. «Ուստի երդում ըրի իմ բարկութեանս մէջ, թէ իմ հանգիստս պիտի չմտնեն»։ Թէեւ իր գործերը աշխարհի սկիզբէն լրացած էին, վասն զի գիրքը այսպէս կ'ըսէ տեղ մը եօթներորդ օրուան համար. «Աստուած եօթներորդ օրը հանգչեցաւ իր բոլոր գործերէն»։ Ու հոս նորէն կ'ըսէ. «Իմ հանգիստս պիտի չմտնեն»։ Ուստի ոմանք, oh, sorry. Okay. Yeah. Համար 6 ասանք, okay, համար 6։ Ուստի ոմանք հոն պիտի մտնեն, բայց անոնք, որ նախապէս աւետիսը առած էին, անհաւատութեան համար չմտան։ Նոյն նիւթը կը շարունակէ։ Նորէն օր մը կը սահմանէ ու կ'ըսէ. «Այսօր», Դաւիթին բերնով, այնքան ժամանակէ յետոյ, ինչպէս ըսուեցաւ, «այսօր, եթէ անոր ձայնը պիտի լսէք, ձեր սրտերը մի խստացնէք»։ Վասն զի Յեսու հանգչեցուցած ըլլար զանոնք, ալ անկէ ետքը ուրիշ օրուան համար չէր ըսուեր։ Okay, մինչեւ որ ըսեմ ինչ է նիւթը, որ շարունակենք։ Ուրեմն կը բացատրէ, որ ինչպէս նոյն բանն է, որ խոստումը եղաւ, բայց ան մարդիկը, որ լսեցին, չհաւատացին եւ չմտան։ Ուրեմն մենք ալ կ'ըսէ, մեզի Աստուծոյ խօսքը եկաւ Նոր Կտակարանի մէջը, մենք այդ լսենք նէ, չըլլանք անհաւատ, okay։ Հաւատանք, որ մտնանք Տէրոջը, հիմա կ'ըսէ ինչպէս, Տէրոջը հանգստեան մէջը մտնանք։ Եւ խոստում կար, կը բացատրէ ինչու համար, որ նորէն կայ հանգիստ մը, ոչ թէ որ այդ երկիրն էր, որ մտնան հանգիստը, որ հանգչաւ, no։ Յեսուն տարաւ ժողովուրդը, այդ մնացած ժողովուրդը խոստացուած երկիրը, բայց հոն տեղը նորէն պատերազմ եղաւ եւ այլն եւ այլն, բայց շատ տարիներ վերջը նորէն կու գայ խօսքը մարգարէական, որ no, այսօր պիտի չմտնէք հանգիստ, եթէ լսէք եւ Աստուծոյ, այսինքն իմ ձայնս եթէ լսէք, մի խստեցէք ձեր սիրտը, որ մտնաք հանգստեան տեղը։ Ուրեմն կ'ըսէ, որ ուրիշ խօսք մը, ատիկա չէ, ուրեմն միայն, ուրեմն հասկցա՞ք։ Այսինքն կը բացատրէ հիմա, ինչպէս որ կարդանք։ Բայց հիմա կ'ուզեմ գալ մեզի, հիմա ասի միայն background-ն է, որ գամ մեզի հիմա։ Ուրեմն, համար 9, okay։ Ուրեմն, Աստուծոյ ժողովուրդին դեռ հանգիստ մը կը մնայ։ Ո՞վ է այս ժողովուրդը։ Նոր Կտակարանի ժողովուրդը։ Ամէն։ Հաւատա Յիսուսին, ան որ Յիսուսին կը հաւատայ, կ'ըլլայ Աստուծոյ ժողովուրդ, հոգեւոր ժողովուրդ Աստուծոյ։ Ամէն։ Ուրեմն մեզի համար կայ հանգիստ։ Okay։ Վասն զի ան որ անոր հանգիստը մտաւ, ալ հանգչեցաւ իր գործերէն, ինչպէս Աստուած ալ իր գործերէն։ Հիմա պիտի կարդանք, աւելի պիտի հանգստանանք։ Այո՞։ Yeah։ Okay։ Համար 11։ Ուրեմն ջանանք այն հանգիստը մտնել, որ չըլլայ թէ մէկը նոյն անհաւատութեան մէջ իյնայ։ Վասն զի Աստուծոյ խօսքը կենդանի է ու զօրեղ է, եւ ամէն երկսայրի սուրէ կտրուկ, որ կը թափանցէ մինչեւ շունչը ու ոգին, եւ յօդուածները ու ծուծը, կը քննէ սրտին խորհուրդները ու մտածումները։ Չկայ արարած մը, որ անոր դէմ չերեւնայ, հապա ամէն բան բաց ու յայտնի է անոր աչքերուն առջեւ, որուն պիտի տրուի մեր հաշիւը։ Այս համարները շատ կարեւոր են, կարդանք միասին, կ'ըսէ. «Արդ», այսինքն հիմա, մենք, «արդ մենք, որ մեծ քահանայապետ մը ունինք, երկինքը գացած, Յիսուսը, Աստուծոյ Որդին, ամուր բռնենք մեր դաւանութիւնը, քանզի ոչ թէ այնպիսի քահանայապետ մը ունինք, որ կարող չըլլայ մեր տկարութիւններուն կարեկից ըլլալ», այսինքն մենք ունինք քահանայապետ, որ կարեկից կ'ըլլայ մեր տկարութեան, այսինքն կրնայ մեզ օգնել մեր տկարութեան մէջ, ինչու կ'ըսէ, հապա ինք ամէն կերպով փորձ առած է մեզի նման, բայց առանց մեղքի։ Ուստի ալ համարձակութիւնով մօտենանք շնորհաց աթոռին, այսինքն գահին, որպէսզի ողորմութիւն ընդունինք ու շնորհք գտնենք պէտք եղած ատեն մեզի օգնելու։ Ամէն։ Երկար, լման հատուածը կարդացի, լման գլուխը, բայց կարեւոր է, որ գիտենք ինչ է պատմութիւնը։ Ուրեմն, Տէրը կ'ուզէ, որ մենք իրմով հանգիստ ընենք։ Մենք մտնանք իր հանգստեան մէջ, այսինքն, հանգիստ, հանգիստ, այսինքն, ոչ թէ որ բան մըն է, որ մենք կ'ընենք, հապա տեղ մըն է, որ մենք կը բնակինք։ Ամէն։ Տէրոջը մէջը։ Յիսուսը ըսաւ, որ ես եմ շաբթուայ Տէրը, չէ՞։ Ըսաւ, մարդու որդին է շաբաթին Տէրը։ Այսինքն, շաբաթ բառը, քիչ մը մա երթանք Հին Կտակարան, շաբաթ, ի՞նչ է շաբաթ։ Ոչ թէ ուրբաթ, ոչ թէ հինգշաբթի, շաբաթ, չէ՞։ Մեզի համար շաբաթ բառն է, հայերէնով շաբաթը աղուոր բառ մըն է, որ պահուած է իմաստը շաբաթին։ Եւ արաբերէնը ի՞նչ է։ Սաբթ, yeah? Սաբթ։ Եբրայերէն ի՞նչ է։ Սաբաթ, շաբաթ։ Ըսել է շաբաթ բառը, ըսել է հանգստութիւն, okay? Հանգստութիւն։ Yeah. Շաբաթ հանգիստ ըսել է։ Sabbath, շաբաթ, okay։ Ուրեմն, բայց ինչ աղուոր է, հիմա անգլերէնով Saturday, աղուոր չէ, բայց Saturday, Saturday, շաբաթ, աղուոր է, մենք պահած ենք դեռ հայերը շաբաթ, հա։ Ուրեմն, Աստուած վեց օր ստեղծեց երկինքը, երկիրը, ամէն ինչը, մէջը, կ'ըսէ եօթներորդ օրը հանգստացաւ։ Եւ առաջին օրը, երկրորդ օրը, երրորդ, չորրորդ օրը, կ'ըսէ առտու, իրիկուն եղաւ, օրը վերջացաւ, մինչեւ վեց օր։ Եօթներորդ օրը չ'ըսեր որ վերջ եղաւ, չէ՞։ Սկիզբ վերջ չկայ։ Տէրը կ'ըսէ, հիմա կարդանք, կ'ըսէ, Տէրը օրհնեց եւ սրբեց շաբաթ օրը, շաբաթը, եօթներորդ օրը, որ եւ հանգչաւ։ Ինչո՞ւ հանգչաւ, որ մենք ալ քովը հանգչինք։ Այսինքն ինքը հոն է մեզի համար, ասիկա ըսել է։ Okay։ Այսինքն Տէրը ամէն ինչ գործ ըրաւ, յետոյ եկաւ, ըսաւ, փչեց, կ'ըսէ, շաբաթ օր, համար մը կայ, կ'ըսէ որ وتنفس, փչեց, կ'ըսէ, շաբաթ օր, եօթներորդ օրը, եւ կ'ըսէ հանգչաւ։ Ինչո՞ւ, որ Ադամը հոնտեղէն սկսի իր կեանքը ապրիլ։ Ամէն։ Okay։ Հստակ է։ Հարցում։ Ադամը ստեղծուեցաւ ո՞ր օրը։ Ադամը ե՞րբ ստեղծուեցաւ, ո՞ր օրը։ Վեցերորդ օրը։ Վեցերորդ օրը, չէ՞։ Okay։ Հիմա, Ադամին համար ո՞ր մէկն է առաջին օր, որ պիտի ապրի ինքը։ Շաբաթ օրը։ Եօթներորդ օրը, այսինքն, չէ՞։ Ուրեմն, Ադամը բացաւ աչքերը, կամ միւս օրը որ եղաւ, ինքը արդէն շաբաթի մէջ, այսինքն ինքը հանգստեան մէջ էր, ինքը արդէն Տէրոջ ներկայութեան մէջ էր, ինքը արդէն եօթներորդ օրուայ մէջն էր։ Ուրեմն Ադամին համար առաջին օրը ինքը եօթներորդ օրն էր, որ ինքը սկսաւ ինքը ապրիլ, ինչ որ Տէրը իրեն ըսած էր, որ պէտք է, այսինքն, գնա հերկէ եւ ինչ որ իրեն տուած էր, կենդանիները ըսաւ, ըսեն, անուններ, անուն ու կենդանիներուն եւ այլն։ So ինքը սկսաւ ապրիլ այդ օրուընէ, այսինքն հանգստութենէ ապրիլ։ Ամէն։ Չէ՞։ Հստակ է դες։ Լաւ, հիմա Նոր Կտակարանի մէջ է, հիմա մենք ալ, մենք Քրիստոսի մէջը հանգիստ կ'ընենք։ Ամէն։ Մեր հանգիստը ո՞վ է։ Անձ է։ Մեր հանգիստը անձ է։ Ո՞րն է, ո՞վ։ Յիսուս Քրիստոս։ Ամէն։ Մենք իր մէջը մենք ալ կը հանգստանանք։ Հիմա, ինչ որ հիմա պիտի ըսեմ, գալիք կէտերը, կարեւոր կէտեր են, որ ինչպէս հիմա առնենք աս լմանը, որ կարդացինք, մէջն առնենք մի քանի կէտեր, որ յստակ է, որ անիկա է, որ կը ձգէ գործնականօրէն դու մտնես Տէրոջ ներկայութեան մէջը, մտնես իր հանգիստի մէջը։ Ամէն։ Եւ յետոյ կը նայինք հակառակն ալ, որ Տէրն ալ պէտք է մէջդ հանգիստ դնէ ինքը։ Ոչ դու մի հանգիստ, օ, ես հանգիստ պիտի դնեմ, ես հոգներ եմ, հանգիստ պիտի դնեմ, ով Տէր։ No, հիմա կը նայինք յետոյ, որ Տէրը ինքն ալ պիտի հանգչի քու մէջդ։ Ինչո՞ւ կարեւոր է հանգիստը, որովհետեւ շատերնիս ծանրաբեռնուած է մեր միտքը, չէ՞, մեր հոգեկանը, ճի՞շդ է։ Շատ շալկած ենք բեռ մեր միտքի մէջը, մեր զգացումին վրայ, մեր կեանքի մէջը, ճի՞շդ է։ Անոր համար հանգիստ չենք, կ'ուզենք հանգիստ փնտռել, ճի՞շդ է։ Ի՞նչ կ'ընենք, կը պառկինք, կ'ուտենք, կ'երթանք կը պտտինք, մոլերը կ'երթանք, չէ՞։ Հիմա քիչ մը լաւ եղաւ օդերը, կրնանք downtown երթալ, կրնանք, չէ, park-եր երթալ, չէ՞, որ հանգիստ պիտի դնեմ։ Կ'երթաս, բայց հանգիստ չես դներ։ Ո՞վ ասկէ առաջ ըսած է, որ պիտի երթամ հանգիստ պիտի դնեմ, ասիշ տեղը, կ'երթայ, բայց նոր նոյնն է, բան մը չէ փոխուած, չէ՞։ Աւելի կ'յոգնիս։ Հանգիստի կ'երթաս, բայց կ'յոգնիս, նոր հանգիստ պիտի դնես, որ հանգիստ դրիր։ Հանգիստէն հանգիստ պիտի դնես։ Անոր համար կարեւոր է ինչպէս մտնաս եւ հանգիստ գտնես հոն տեղը։ Ամէն։ Հալելույա։ Աստուծոյ հանգիստը մտնելու համար, առաջին կ'ըսէ հաւատքով, հաւատք, կ'ըսէ իրենք չհաւատացին, չմտան հանգիստը։ Ուրեմն առաջին կէտը որ հաւատքն է։ Ամէն։ Հաւատք, ինչի՞ն հաւատք։ Հաւատք, որ Յիսուս կատարեց ամէն ինչը մեզի համար։ Ըսաւ, «It is finished»։ قد أكمل։ Վերջացաւ։ Ինքը ըրաւ ինչ որ ըրաւ խաչին վրայ մեզի, եւ ինքը պատրաստ է որ քովս եկէք։ Արդէն վերջը համարները կ'ըսէ որ մօտեցէք, կ'ըսէ մօտեցէք շնորհաց գահին առջեւը, չէ՞։ Գահին։ Երկնքի մէջը չկայ տագնապ։ Ո՞վ գիտէ ասի, անշուշտ։ Երկնքի մէջ Տէրոջը գահին առջեւ, Աստուծոյ գահին առջեւ չկայ մէկը որ հարց ունի, դժուարութիւն ունի, տկար է, հիւանդ է, բան մը չի, վերը չկայ։ Աստուծոյ, եւ Յիսուս ըսաւ, ինչ որ երկինքն է, նոյնպէս ալ երկիրը, չէ՞։ Ըսաւ, քարքատու ինչ որ երկինքն է, նոյնպէս ալ գետնի վրայ թող ըլլայ արքայութիւնը։ Ուրեմն ի՞նչ կայ երկնքի մէջը, Տէրոջ գահին առջեւ կայ պայծառութիւն, կայ հանգիստ, կայ իմաստութիւն, կայ զօրութիւն, կայ ուրախութիւն, չէ՞։ Կայ գեղեցկութիւն, կայ փառք, կայ ներկայութիւն, կայ Տէրոջը սրբութիւն կը յայտնուի։ Հոն տեղը կը հանգստանաս, հոն է մեր տեղը։ Ամէն։ Հոն տեղ պէտք է ապրինք մեր առօրեայ կեանքը։ Առաջին հաւատք է։ Հաւատքով, որ ես կը հաւատամ, ով Տէր, որ դուն ինծի համար, ով Տէր, ինչ որ խաչին վրայ ինծի համար, ով Տէր, ես, ով Տէր, կը հաւատամ, եւ այդ հաւատքն է պիտի ընդունիս, որ, ով Տէր, ես կը հաւատամ, ինչ որ խաչին վրայ ինծի համար գործեցիր, արիւն թափեցիր ինծի համար, որ ես, ով Տէր, հանգչիմ։ Առաջինը հաւատքը, բայց եթէ մեղք ունիս կեանքիդ մէջ կամ կը զգաս, որ դու մեղաւոր ես, այսինքն չես հաշտուած Աստուծոյ հետ։ Եթէ Աստուծոյ հետ չես հաշտուած, կ'ըսէ Սուրբ Գիրքը, այսինքն, եթէ մէկը, այսինքն թշնամութիւն կայ, չէ՞։ Եթէ ես եւ քոյրս չենք հաշտուած, ուրեմն մենք մէջ թշնամութիւն կայ։ Որ հաշտուինք, սա պէտք է ելլել թշնամութիւնը, որ մենք հաշտուինք։ Նոյնպէս ալ մեղքը, մեղքը, ան որ մեղքի մէջ է կամ մեղաւոր է կամ կը զգայ, ասանկ ինքը որ բան պակաս է կեանքի մէջը, ատի մեղք, ատ մեղքն է, որ կ'ըսի, կը ձգէ, որ Աստուծմէ հեռանաս եւ հանգիստ չըլլաս։ Կը պառկիս, հանգիստ չես, կ'աշխատիս, չես բաւարարուած, դրամ ունիս, բայց չես, ամէն ինչ ունիս, բայց չես բաւարարուած։ Ո՞վ կը զգայ ասանկ ատեններ։ Այսինքն, ան որ Տէրոջը հետ չէ հաշտուած Յիսուսին խաչովը, կ'ըսէ, Յիսուսին խաչը, կ'ըսէ, մեզի, մեզ եւ Հօրը կը հաշտեցնէ իր արիւնովը։ Եթէ չկայ ատ մեղքերու թողութիւնը կամ ներումը կամ ընդունիս ապաշխարութիւնը, որ ով Տէր, ես մեղաւոր եմ, ով Տէր, արիւնովդ, ով Տէր, լուա իմ ամէն մեղքերս, ով Տէր։ Հա՞։ Ով Տէր, կ'ուզեմ քեզի մօտենալ, կ'ուզեմ հետդ ապրիլ, կ'ուզեմ, ով Հայր, Հայրս ըլլաս, Աստուած, Հայրս ըլլաս։ Հոն մեղքէն կը հանգստանաս, քանի որ մեղքը ծանր է։ Ո՞վ գիտէ, որ մեղքը ծանր է։ Եթէ ան որ գողնայ կամ սուտ խօսի, կամ շնութիւն է, կամ ինչ որ մեղքը մենք գիտենք կ'ընէ, ինքը հանգիստ չէ մէջէն, ճի՞շդ է։ Ամէնքս ալ գիտենք ատիկա։ Ատ մեղք կը փորձես ծածկել, ինչո՞վ, բարի գործերով, դեռ խիղճ կը տանջէ քեզի, չերթայ անիկա։ Կամ փորձ որ շատ երկար պառկիլ կամ, օ, հիմա պէտք է դիտեմ աս մուսալսալը, քիչ խնդամ որ մոռնամ հոգերս, պիտի մնայ ատիկա։ Ինչո՞ւ, մեղքը ծանր է։ Կամ պզտիկ մեղք, կամ մեծ մեղք։ Ես միշտ ասի կ'ըսեմ, պզտիկ քարը եւ մեծ քարը։ Երկու հատը մէկ ձգէ ջուրին վրայ։ Ո՞ր մէկը առաջ կ'իջնայ։ Երկու հատն ալ նոյնը, նոյնն է։ Պզտիկ քարը պիտի իջնայ յատակը, մեծն ալ պիտի իջնայ յատակը, ճի՞շդ է։ Մեծ մեղք կամ պզտիկ մեղքը դժոխք կը տանէ։ Եւ ան ծանր է, չէ՞։ Անոր համար կ'ըսէ, որ ամէնքս, կ'ըսէ, մեղաւոր ենք, կ'ըսէ, ամէն Յիսուս եկաւ մեզի համար խաչուելու, որ մեր գինը ինքը վճարէ, մեր մեղքին գինը ինքը վճարէ։ Կ'ըսէ, չկայ մէկը անմեղ է։ Կայ մէկը անմեղ է, առանց մեղքի է։ Չկայ մէկը։ Ամէն մարդ մեղանչեց, ամէն մարդ մեղք գործեց։ Ըլլայ բնութեամբ, ըլլայ ինք իր որոշումով։ Անամ Յիսուս եկաւ, եւ աս շնորհք է, որ Տէրը մեզի, եւ միշտ անք կ'ընենք, որ խաչը հոս է։ Միշտ պատրաստ է, Տէրը ձեռքը միշտ պատրաստ է, որ մեզի ընդունի իրեն իբր փրկիչ։ Որ ես քեզի համար խաչուեցայ։ Յիսուսը ոչ մէկ մեղք ըրաւ, ոչ միտքով, ոչ բերնով, ոչ գործով, հեչ ձեւ մը։ Անմեղ, pure, ինքը քու տեղդ խաչ գնաց։ Այսինքն, ես դուն պէտք է խաչուէինք, չէ՞։ Կամ մենք մեղք ըրինք, մենք մեղք է, մեր մեղքին պատիժը կրէինք խաչին վրայ, այսինքն, պատիժը Աստուծոյ մենք առնէինք, կամ մենք մեղանչեցինք, մենք ենք մեղաւորը, բայց ըսաւ որ, «No, no, no, ես չեմ ուզեր, որ Թոմաս դուն չարչարուիս։ Քու մեղքիդ պատիժը դու մի առներ քու վրադ, ես պիտի առնեմ իմ վրաս, խաչին վրայ»։ Յիսուս անանկ ըրաւ, ինքը առաւ մեր մեղքը, մեր պատիժը խաչին վրայ։ Ամեն։ Ուրեմն հիմա, երբ որ, գիտես, ատեններ դատաւորները կ'ըսեն, որ հեքմ ղեյբ, ո՞վ գիտէ հեքմ ղեյբ, հա՞։ Ղիյաբի, հա։ Այսինքն, ելած է, ելած է հեքմը, դատը, բայց դեռ չէ մնաֆֆեզ, բայց չէ կատարուած, չէ՞։ Ելած է դատը, բայց չէ, օքեյ, հասկցա՞ք։ Ուրեմն, կ'ըսէ Սուրբ Գիրքը, որ ամէն մարդ կ'ըսէ, դատապարտուած է մեղաւորը դժոխք։ Ելած է հեքմը, ելած է դատը, բայց դեռ դուն կ'ապրիս, ան որ դեռ չէ բան եղած։ Ինչո՞ւ, կամ պէտք է, ասիկա շնորհքն է, որ Տէրը կը սպասէ, որ դարձի գաս, Տէրը կը սպասէ, իրեն ընդունիս փրկիչ կեանքիդ մէջը։ Ամեն։ Ելած է դատը։ Ես քանի անգամ, եւ շատեր կան, ոստե գիտեն, իմ կամ ես իրենց կան գիտեն, որ պիտի մեռնէինք։ Մեր կեանքին ընթացք պիտի աքսիդան պիտի լանք, պիտի մեռնէինք, պիտի խեղդի, ես պիտի խեղդուէի, պիտի մեռնէի շատ, բայց չի մեռայ, ինչո՞ւ։ Տէրը ողորմեց ինծի, որպէսզի գամ, այդ օրը գայ, որ լսեմ ես իր խաչի մասին, իրեն ընդունիմ, որ տայ ինծի առիթը, որ փրկուիմ ես իմ ուզելովս, այո կամ ոչ։ Անոր համար չի մեռայ, չի մեռայ, ինչ որ պիտի ըլլար, գէշ չեղաւ, որպէսզի գայ տեղ մը, օր մը, այդ ժամը, ըլլայ հանդիպում ես եւ Յիսուսի մէջը, միջեւ, որպէսզի ես, եթէ կամքովս ուզեմ, այո, ով Տէր կ'ըսեմ, կը փրկուիմ, եթէ ոչ, Տէրը կ'ըսէ, ես քեզի տուի առիթը, որ դարձի գաս, բայց դուն չուզեցիր։ Նոյնպէս ասանկ, կեանքիդ մէջ, եթէ դուն ասանկ կը զգաս, որ կեանքիդ մէջը, որ պէտք ունիս փրկութեան, պէտք ունիս, որ ըսես, ով Տէր, դու մինչեւ հիմա ինծի ողորմեցիր, քանի որ Տէրը քեզի պահեց, որպէսզի ընդունիս իրեն փրկիչ կեանքիդ մէջը։ Ամեն։ Հաւատա, որ Տէրը, ուրեմն մեղքէն հանգիստ ըրէ առաջին անգամ, մեղքէն։ Այդ մեղքը պէտք է ելլայ, Յիսուսի արիւնով միայն կ'ելլայ այդ մեղքը։ Ամեն։ Յիսուսին արիւնն է, որ մէկը չկնայ վրան մէկ կաթիլ աւելցնել, ոչ ալ պակսեցնել։ Յիսուսին գործը խաչին վրայ կատարեալ է, pure։ Հստակ է։ Ամեն։ Ամեն։ Չկայ մէկը, որ կ'ըսէ, որ պէտք է ես աղօթեմ եւ գործ ընեմ, no, no, պէտք է միայն հաւատաս, ասի perfect գործ է Յիսուսին վրայ, խաչին վրայ։ Կատարեալ է Յիսուսին գործը։ Ամեն։ Եւ յաւիտենական է։ Քանի որ Յիսուսը յաւիտենական է, ինք իր գործը յաւիտենական կ'ըլլայ։ Հստակ է։ Ալելույա։ Առաջինը հաւատքը, երկրորդը Աստուծոյ խօսքով։ Կ'ըսէ Աստուծոյ խօսք, կ'ըսէ մեր, եւ յետոյ կ'ըսէ Աստուծոյ խօսք, կ'ըսէ քսարի պէս զօրաւոր է, սուր է, կենդանի է։ Որ ինչ որ քեզի կը մտցնէ Աստուծոյ հագուստի մէջ, որ խօսքով լեցուիր, խօսքով լեցուիր, խօսքով լեցուիր։ Ամեն։ Աստուծոյ խօսքով լեցուիր, քանի որ քու մէջդ, օքեյ, Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ Սուրբ Գիրքը, որ կը նմանի հացի։ Հաց։ Կը նմանի ջուրի, կը նմանի ցորեն, որ հաց է։ Կը նմանի սուր, կը նմանի կրակի, կը նմանի մուրճի։ Շատ բաներու կը նմանի Աստուծոյ խօսքը։ Օր մը կրնաք ասել քարոզն ասոր վրայ։ Բայց մէկ հատը եւ կաթի կը նմանի, կաթ։ Սնունդ։ Աստուծոյ խօսքը եթէ առնես, կարդաս, նստիս, լեցուիս խօսքով, լեցուիս, մէջ ան կ'հանգստանաս, կը կշտանաս։ Ամէն։ Կը կշտանաս, կը հանգչիս, որ բան մը կար, ասանկ պարապ էր, անկ լեցուեցաւ, կը զգաս անկ satisfied, անկ։ Ամէն։ Երկրորդը Աստուծոյ խօսքը։ Երրորդը Աստուծոյ շնորհած գահին մօտենալը։ Կ'ըսէ, ուրեմն, կ'ըսէ, մօտենանք Աստուծոյ գահին, Աստուծոյ համարձակութեամբ մօտենանք Աստուծոյ գահին։ Յիսուսի արիւնով, կ'ըսէ, կը մօտենանք Աստուծոյ գահին, Աստուծոյ գահին առջեւ կայ խաղաղութիւն եւ կայ Տէրոջը ներկայութիւնը։ Եւ այդ ներկայութիւնն է, որ կու տայ քեզի խաղաղութիւն, հանգստութիւն։ Ոչ թէ որ ամէն հարցէդ լուծուեցաւ, no։ Դեռ նոյն հարցերը ունիս, չէ՞, ունիս նոյն problem-ները, նոյն հարցերը, նոյն անձն է քովդ, նոյն անձը տունի մէջը, որ իրմէ չես ախորժիր, նոյնն է մարդիկը կամ գործիդ մէջը, բայց դուն կը հանգստանաս, դուն կը զգաս հանգստութիւն։ Ամէն։ Դուն կը փոխուիս, այսինքն։ Շատեր կարծում են, եթէ իրենք աղօթեն կամ Տէրոջ քովը գան, ամէն կեանքը պիտի փոխուի, աս քէշերը պիտի լաւ ըլլան, պարտքերը պիտի գոցուի ամէնը, իրենք, չեմ գիտեր, ինչ որ կ'երեւակայես։ Առաջին բանը որ կ'ըլլայ, դուն կը փոխուիս։ Առաջ որ միւսը փոխուի, դուն կը փոխուիս։ Եթէ դուն փոխուիս, այդ քու փոփոխութիւնդ պիտի ազդեցիկ ըլլայ, շատերուն պիտի տեսնեն, ամէն, որ դուն փոխուեցար։ Պիտի տեսնեն, որ դուն իրենց պէս չես հայհոյեր։ Նոյն պարագան իրենք կ'անցնին, կը հայհոյեն, կը պոռան, չեմ գիտեր, ուրիշ բաներ կ'ընեն, բայց դուն լուռ ես եւ հաւատքի խօսքը կ'ելլէ քեզմէ, կ'ըսեն, դուն ինչո՞ւ միշտ դուն ուրախ ես, չէ՞։ Ինչո՞ւ միշտ դուն հանդարտ ես։ Լսէ, մէկը զանգ ասկէ առաջ։ Ինչո՞ւ միշտ հանդարտ, ինչո՞ւ դուն տարբեր ես միւսներէն։ Տէրոջով, Տէրոջ շնորհքն է անիկա, Տէրոջը ներկայութեամբ իր հանգիստը կը մտնենք, իրեն առջեւ կու գանք, իրեն առջեւ կը կենանք։ Ամէն։ Երբ որ Տէրոջ առջեւ կենաս, իրմէ բան մը կ'ելլէ քեզի հանդէպ։ Յստակ է։ Մէկ հատ ասեմ։ Երբ որ Տէրոջ առջեւ կենաս, իրմէ կ'ելլէ քեզի, իրմէ բան մը կ'ելլէ քեզի հանդէպ։ Խաղաղութիւն։ Երբ որ Յիսուս կ'երեւնար մարդոց, ի՞նչ կ'ըսէր։ Խաղաղութիւն, խաղաղութիւն, չէ՞։ Տէրոջմէ կ'ելլէ քեզի սրբութիւն, խաղաղութիւն, ուրախութիւն, սէր, քեզ կ'ընդունի քեզի։ Նոյնպէս ան որ գիտէ այդ պատմութիւնը, այդ հարուստը, հա՞։ Ըսաւ, ով Տէր, պիտի գամ քեզի, պիտի հետեւիմ, Յիսուս ըսաւ որ, օքէյ, պէտք է ծախես, գիտէք պատմութիւնը, պէտք է աղքատներուն բաժնես, յետոյ ինձ հետեւիր, չէ՞։ Կ'ըսէ, նեղուեցաւ, գնաց, բայց Յիսուսը իրեն նայեցաւ, կ'ըսէ, իրեն սիրեց։ Յիսուսը կը սիրէ ան, որ իրան կը մերժէ։ Այն անիկա իր կեանքը, կռնակը դարձուց Յիսուսին, բայց Յիսուսը դեռ նոյն տեղն է, իրեն սիրով կը նայի իրեն, կը սիրէ իրեն, հա՞։ Յիսուսէն սէր կ'ելլէ, ուրախութիւն կ'ելլէ, քեզի կ'ընդունի, ինծի կ'ընդունի։ Անոր համար Տէրոջ առջեւ կենալը կարեւոր է, որ մօտենանք շնորհքի գահին առջեւ։ Դուն քեզի հարցուր, ե՞րբ է վերջին անգամ, որ դուն մօտեցար, մտար Տէրոջ գահին առջեւ կեցար։ Հաւատքով, ինչպէս աչքդ գոցես, կը հաւատաս, գիտես որ Տէրը, հիմա միւս կէտը աւելի յստակ կ'ըլլայ, Տէրը քեզի համար հոն է։ Միւս կէտի, որ միւս կէտին կապէ, Յիսուսին բարեխօսութիւնովը։ Հիմա ինչ որ պիտի ըսեմ, քիչ մը ամէն հոգեւոր են, բայց պէտք է քու հոգեւոր զգայարանքդ հետս շարժես կամ աշխատցնես։ Աստուծոյ Հօրը առջեւ, գահին առջեւ, կ'ըսէ Յիսուսը հոն է, մեզի քահանայապետ, մեզի համար կը բարեխօսէ մեզի համար Հօրը առջեւ։ Օքէյ։ Երկնքի մէջ չկայ, ասանկ, անշարժ, ասանկ նկար։ Երկնքի մէջ գործ կ'ըլլայ հիմա։ Երկնքի մէջ բան մը հիմա կ'ըլլայ, միշտ active է։ Աստուծոյ գահը active է։ Ամէն։ Եթէ նայիս իր ստեղծագործութեան, ինչպէս որ Տէրը ըսես, մոլորակները, բնութիւնը, էկոսիստեմը, ինչպէս, wow, ամէն, հապա ինչպէս ինքը իր գահին առջեւ, օր մը կարդանք, ինչպէս, ինչ կայ, ինչ կ'ըլլայ գահին առջեւ։ Wow, անշարժ նկար մը չէ, օքէյ։ Նո, Տէրոջ գահին առջեւ կ'ըսէ, Հայրը նստած է, կ'ըսէ Յիսուս Քրիստոս մեզի բարեխօս, կ'ըսէ, Հօրը առջեւ մեզի համար կը բարեխօսէ իր արիւնովը։ Ամէն։ Այսինքն կ'ըսէ մեզի ինքը, օքէյ։ Այսինքն մեզի ինքը կը ներկայացնէ Հօրը առջեւ։ Օքէյ, օքէյ։ Ինքը մեծ քահանայապետն է, մենք ալ մեզի ըսաւ, մեզի կարգեց, մենք ալ քահանայ եղանք, Յիսուսը մեզի համար, մեզի քահանայ ըրաւ, մենք ալ Յիսուսին մէջն ենք, մենք ալ Հօրը առջեւն ենք ուրեմն։ Դժուար է քիչ մը, ան որ հստակ է։ Եթէ տեսնես բարեխօսութիւնը Յիսուսին, քեզի համար կը փոխուի կեանքդ։ Քանի որ շատեր կ'ըսեն Յիսուսը խաչուեցաւ, հա, Յիսուսը փրկուեցաւ Յիսուսը, բայց Յիսուսը խաչին վրայ գործ ըրաւ աշխարհին վրայ։ Մտիկ ըրէ, please։ Յիսուսը աշխարհին վրայ ըսաւ վերջացաւ, հոս վերջացաւ գործը։ Բայց ինք երբ որ գնաց երկինք, իր արիւնը կ'ըսէ առաւ, հետը տարաւ, Հօրը գահին առջեւ արիւնը սրսկեց, քանի որ հոն մտնալու համար Աստուծոյ գահին առջեւ, որ մենք երկինք ելլենք, փրկուինք, պէտք է արիւն թափուէր մեղքերուն համար, կամ մեղաւոր չի կրնար մնալ Աստուծոյ առջեւ, չէ՞, երկինք չի կրնար մեղաւորը, պէտք է արդարանանք Յիսուսի արիւնով, որ մենք մաքրուինք, սրբուինք, որպէս կրնանք մտնալ երկինքը։ Ուրեմն Յիսուսը կ'ըսէ առաւ իր արիւնովը, չի կարդանք համարները, երկար է, կ'ըսէ առաւ, գնաց, կ'ըսէ Հօրը գահին առջեւ սրսկեց։ Եւ կ'ըսէ ինքը մեզի համար կը բարեխօսէ Հօրը գահին առջեւ։ Այսինքն ինքը կը ներկայացնէ Թոմասը, ով հայր, Թոմասը, ով Տէր վարը պէտք ունի։ Հետո կ'ըսէ որ ինքը կարեկից է, կ'ըսէ, որ մեր տկարութիւններուն օգնէ։ Ինչու՞, քանի որ կ'ըսէ ինքն ալ իբր մարդ, կ'ըսէ մեզի պէս ամէն փորձառութիւն անցաւ, բայց յաղթեց։ Ուրեմն ինքը կը հասկնայ ես ինչ որ կ'անցնիմ, դու ինչ որ կ'անցնիս։ Ամէն։ Յիսուսը հիմա ինչ որ է քու կեանքդ, Յիսուսը ամէն ապրեցաւ։ Անոր համար Յիսուսը ծնաւ, մեծցաւ, ապրեցաւ։ Յիսուսը կրնար ծնել մէկ շաբաթ, կու գար աշխարհ մէկ շաբաթուայ մէջ, խաչը կ'ելլէր եւ կը վերջանար, չէ՞։ Ճիշդ է։ Մէկ շաբաթ։ Ինչու 33 տարի պիտի, ինչու պիտի ծնի, պզտիկ, մեծնայ, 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 որոշ տարիք մը մեծնայ, մեծնայ, ինչու հրաշք պիտի բան, չէ՞։ Մէկ կտոր կ'իջնար, ես եկայ, կ'ընէ գործը, մէկ շաբաթ կ'ելլէ երկինք։ Նո, Յիսուսը, անոր համար կ'ըսէ, Յիսուսը ապրեցաւ մեզ տեղը, ամէն մարդկութիւնը, Յիսուսը ինք իր մէջը առաւ, մարդացաւ։ Մարդացաւ, ապրեցաւ մեր ամէն կեանքը եւ հետո խաչին վրայ իր մեզի համար զոհեց իր անձը։ Այսինքն, ինչ որ դուն կ'անցնիս, ըլլայ նիւթական, ըլլայ մարմնաւոր, ըլլայ միտքով, ըլլայ հոգեկան, ըլլայ հոգեւոր, ըլլայ ծառայութեան, ամէն, հիմա այդ ամէն կողմ նստիմ, խօսինք, ինչ է քու հարցեր, Յիսուսը ամէն ապրեցաւ։ Ամէն։ Նոյնիսկ մահը համտեսեց, կ'ըսէ, մեզի համար, որ մենք ապրինք։ Ամէն։ Ինչ որ է, մտքի հարցով մենք կ'ըսէ, ես գիտեմ, այդ մտքի հարցով ինչի համար է։ Ով Տէր կը փորձեմ, որ ես, կ'ըսէ, ես գիտեմ, կը հասնամ, ես ապրեցայ։ Ով Տէր մարդիկ ինձ կը նախանձին, ով Տէր ինձ դաւաճանեցին, ու տան դաւաճան չէ։ Ով Տէր ինձի վրաս խօսեցան, Յիսուսին վրան ալ խօսեցան։ Ճիշդ է։ Ով Տէր իմ անունս սպան, Յիսուսին անունն ալ կտրեցին, չէ՞։ Կայ, օքէյ, կայ ասկէ գէշ զգացում մը, որ Յիսուս իբր, օքէյ, մտիկ ըրէ, խօսինք կոր, օքէյ։ Յիսուս կատարեալ, կատարեալ իբր մարդ, կատարեալ մարդ, վրան մէկ կէտ սխալ չես գտներ, օքէյ։ Մէկ կէտ սխալ չկայ։ Ըլլայ խօսքով, ըլլայ նայուածքով, ասենք կը նայի քեզի եւ, այսինքն, չունի ցանկութիւն, որ մենք, օքէյ։ Ան կը նայի քեզ, անք իր pure նայուածք սէրով։ Ասանկ մէկու մը կ'ըսես, որ քու մէջ սատանայ կայ։ Հա՞։ Յիսուսին ըսին, Եվա ինչպէս զգաց Յիսուսը այդ ժամանակ, որ այն pure, վրայ սխալ, կէտ մը չկայ սխալ։ Ինչպէս կ'ըսեմ, այդ ան ալ գրեց։ Յիսուսին վրայ ո՞վ կրնայ մէկ կէտ գտնել։ Յուդան իրեն մատնեց։ Ան ինչ ցաւ էր Յիսուսին, չէ՞։ Մտիկ ըրէ, նոյնիսկ Յիսուս Յուդային ոտքերը լուաց, չէ՞։ Եւ իրեն տուաւ առաջին բանը, հաղորդութիւնը։ Ասով հանդերձ իրեն ինչ որ, ինչ է ըսած, որ ինչ որ դուն եւ ես կ'ապրինք, ինք ապրեցաւ, բայց առանց մեղքի։ Ուրեմն ինքը կարեկից է, այսինքն կրնայ քեզի ալ մխիթարել, հետ նստիլ, քեզի ընել եւ քեզի փաթթուիլ, քեզի սիրել, քեզի քաջալերել, քեզի բարձրացնել տեղէդ, ուր որ ես դուն։ Կը յիշէ՞ք Յիսուսին փորձառութիւն 40 օր, որ ինքը չկերաւ, հա՞։ Անի մինակը արդէն, եւ իրեն հրապուրեց Սատանան, որ քեզի աս ամէն աշխարհին կու տամ փայլքը, չէ՞, ամէնը կու տամ, եւ միայն ինծի, չէ՞։ Յիսուս դա տկարութեան մէջ այդ մարմինով յաղթեց։ Ըսաւ, քարերը կրնաս հաց ընել, որովհետեւ դուն Աստուծոյ որդին ես, իրեն պիտի խաբէ ինքնութեան համար։ Շատ չի խօսի, երկար նիւթ է, բայց ամենէ կարեւոր որ գիտնաս, որ Յիսուսը քեզի կը հասկնայ։ Ամէն։ Կը բարեխօսի քեզի համար։ Ուրեմն, աս նիւթը երկար է, ինչ է բարեխօսութեան նիւթը, քանի որ կապ ունի քահանայութեան հետ, կապ ունի Յիսուս արեան հետը, օքէյ։ Բայց գիտցիր աս մէկ բանը, որ Յիսուսը խաչին վրայ քեզի կը փրկէ մեղքերէդ, դժոխքէն, բայց Յիսուսը Հօրը առջեւ կը բարեխօսէ, որ ազատագրուիս կապանքներէդ։ Ամէն։ Եթէ գիտնանք ինչպէս Յիսուսը մեզի կը բարեխօսէ, կը փոխուի մեր կեանքը։ Հալելույա։ Ամէն։ Օքէյ։ Միւսը, ան որ, պիտի չբանանք համարները, բայց Եսայեայ 28-ի մէջ կ'ըսէ, որ աս է իմ հանգստութիւնս քեզի, որ օտար լեզուով խօսիլն է։ Այսինքն, ան որ հոգիով կրնայ խօսիլ հոգիներով, լեզուներով, ան ալ խօսիլն է, կը հանգչիս, քանի որ մէջէդ բան մը ջուրեր կը բխին։ Ամէն։ Եւ կ'ըսէ նոյն համարներու մէջ, համար առաջին Կորինթացիս 14-ի մէջ 21 կ'ըսէ, որ աս է, որ օտար լեզուով խօսիլն է, որ ան որ հոգիով կ'աղօթէ, ան ալ քեզի կը հանգստացնէ ձեւով մը։ Ամէն։ Հալելույա։ Համարներ կարդանք, երեք համարներ են, որ կը խօսի հանգստութեան մասին, որ քաջալերուիս հետս եւ Տէրը քեզի խօսի աս համարի մէջը։ Առաջին համարը կարդացինք քիչ առաջ, կ'ըսէ. «Եւ Աստուած եօթներորդ օրը օրհնեց ու սրբեց զանիկա»։ Չեմ շարունակեր, որ բան մը ըսեմ, comment ընեմ։ Երբ որ Տէրոջը կը մօտենաս, անի օրհնուած ժամ է։ Ամէն։ Երբ որ դուն Տէրոջը կը մօտենաս, պիտի գաս աղօթես կամ բանաս կարդաս կամ մենիկ բան, անիկա սրբուած եւ օրհնուած ժամանակ է։ Անոր համար Սատանան կ'արձակի այդ պահը, որ չմտնաս, չկարդաս Սուրբ Գիրքը եւ չաղօթես։ Ինչո՞ւ։ Օրհնուած սրբուած ժամ է, Տէրոջ համար է անիկա, իր առջեւ պիտի կենաս։ Համա Սատանան ամէն ինչ պիտի ընէ, որ չմտնաս Տէրոջ ներկայութեան մէջը։ Պիտի արձակի միտքով, մարմինով, զբաղումներով, չէ՞։ Բայց Տէրը իր ծրագիրը աս է, ես օրհնեցի, սրբեցի, եկուր, մօտեցիր, ես հոն եմ քեզի համար։ Վասն զի անոր մէջ հանգստացաւ իր բոլոր գործերէն, որոնք ստեղծագործութեան մէջ կատարած էր։ Մատթէոս 11, աս համարն ալ կարեւոր է, կ'ըսէ. «Եկէք ինծի, բոլոր յոգնած ու բեռնաւորուածներ, եւ ես ձեզ պիտի հանգչեցնեմ։ Իմ լուծս ձեր վրայ առէք եւ ինծմէ սորվեցէք, որ ես մարգարէ եմ, ես զօրաւոր եմ, թագաւոր եմ, ի՞նչ եմ, հեզ եմ ու սրտով խոնարհ, եւ ձեր անձերուն հանգստութիւն պիտի գտնէք։ Վասն զի իմ լուծս քաղցր է եւ իմ բեռս թեթեւ»։ Միւս համարը կ'ըսէ, Մատթէոս 12 մէջը կ'ըսէ. «Քանզի Որդի մարդոյ շաբաթին Տէրն է»։ Ամէն։ Աս Սաղմոսը կայ 132-ն, պիտի չի կարդամ լմանը, բայց կ'ուզեմ մի քանի համարներ կարդալ, որ, կարդանք արագ, կու տաք 5 վայրկեան ժամանակ։ Okay, կարեւոր համարներ են ես։ Okay։ Կ'ըսէ աս Սաղմոսը, Դաւիթին սիրոյն, ով Տէր, յիշէ Դաւիթը եւ անոր բոլոր նեղութիւնները, որ երդում ըրաւ Տէրոջը եւ ուխտ ըրաւ Աստուծոյ, այսինքն Յակոբին, այսինքն Աստուծոյ, Յակոբին զօրավարին, ըսելով. «Իմ տանս բնակարանը պիտի չմտնեմ ու իմ փռած անկողինս վրայ պիտի չելլեմ, իմ աչքերուս քուն եւ արտաւաններուս նիրհում պիտի չտամ», այսինքն պիտի չի պառկիմ, պիտի չի քնանամ, մինչեւ որ ինչ, մինչեւ, համար 5, մինչեւ Տէրոջը համար տեղ մը գտնեմ, Յակոբին զօրաւորին համար բնակարան։ Ահա անոր վրայով լսեցիք Եփրատէ մէջ եւ այլն, եւ այլն, եւ այլն։ Մտնենք անոր բնակարանները եւ երկրպագութիւն ընենք անոր պատուանդան քով։ Համար 8-ը։ Քու հանգստութեանդ տեղը ելիր, ով Տէր, դուն ու քու զօրութեանդ տապանակը։ Քահանաներդ, յիշեցի՞ք, Աստուծոյ գահին առջեւ մեծ քահանայ, մենք քահանայ ենք իր մէջը, նորէն քահանայութիւն կայ, հանգստութեան մէջ քահանայութիւն կայ։ Քահանաները թող արդարութիւն հագնին ու եւ քու սուրբերը ցնծան, վասն զի Տէրը Սիոնը ընտրեց, վասն զի Տէրը, անունդ դիր, Սեւանը ընտրեց, Լեւոնը, Նայմը, Խաչիկը, Եղիշը։ Անունդ, ինչ, անունդ դիր տեղը, վասն Տէրը ընտրեց։ Ինչո՞ւ ընտրեց, ինչպէս գիտենք, մենք Սուրբ Հոգին տաճարն ենք, եւ տաճար առանց Սուրբ Հոգի կ'ըլլայ museum, ինչ կ'ըլլայ, մաթհաֆ, թանգարան, ճի՞շդ է։ Կ'երթայ շատ տեղեր, ահաւոր շէնք շիներ են, բայց մէջը բան մը չկայ։ Միայն կ'երթաս կը դիտես, օ, ինչ է անիկա, թանգարան եղեր է։ Բայց մենք ենք Սուրբ Հոգին, որ տաճարը ան տեղն է, որ կը բնակի մեր մէջը, կը բնակի անի, որ կը պաշտուի։ Ամեն։ Տէրը, Տէրը մեզի ընտրեց, որ մեր մէջ բնակի։ Ուրեմն կրնաս աս համար ըսել, որ վասն Տէրը Թոմասը ընտրեց եւ զանիկա իրեն բնակութեան համար ուզեց։ Ինչ սա ըսելով, այս է իմ յաւիտենական հանգստավայրս։ Անոր մէջ պիտի բնակիմ, վասն զի ասիկա սիրեցի, ուզեցի, հաւնեցայ։ Ամեն։ Հալելույա։ Աս հարցումը կ'ուզեմ հարցնել ամէնքերնուդ։ Արդեօք Տէրը հանգի՞ստ է քու կեանքիդ մէջ։ Okay, ինչ ըսել է աս հարցումը։ Արդեօք, okay, կամաց, կամաց։ Արդեօք Տէրը ունի՞ ազատութիւնը, որ շարժի քու կեանքիդ մէջը ազատ։ Անիկա է։ Տէրը կը հանգչի՞ քու մէջդ, այսինքն Տէրը քան է քու կեանքիս մէջը։ Ազատ է ինքը, որ իր միտքը փոխէ, իր սիրտը փոխէ, կը հանգչի իր մէջը։ Ոչ թէ կատարեալ մէկը չկայ անշուշտ, բայց ասիկա ըսէ, որ Տէրը կը հանգչի։ Այդ Տէրը կը հանգչի քու մէջդ։ Տէրը կը հանգչի, հանգիստ, ինքը հանգիստ է իմ մէջս, հանգիստ է քու մէջդ։ Կամ ալ հանգիստ չէ մեր մէջ, այսինքն բան պիտի ընէ, ես չեմ ձգեր բան մը ընէ, ինատութիւն ունիմ, բան մը ունիմ մէջս, որ ով Տէր չեմ ուզեր, կը պայքարիմ հետը։ Տէրը կ'ուզէ ինծի ատկէ ազատագրել, բժշկել, բայց ես չեմ ուզեր հպարտութեամբ, յամառութեամբ։ Հոս է, որ Տէրը հանգիստ չէ իմ մէջս։ Մտիկ ըրէ, please, եթէ Տէրը հանգիստ չէ քու մէջդ, դուն հանգիստ չես։ Ամեն։ Հստակ է։ Եթէ Տէրը հանգիստ է քու մէջ, դուն հանգիստ ես։ Եթէ, okay, հիմա գալիք օրին պիտի խօսինք, ինչպէս մենք կը տրտմեցնենք Սուրբ Հոգին, կ'ըսէ, Սուրբ Հոգին մի տրտմեցնենք, չէ՞։ Don't grieve the Holy Spirit, չէ՞, մը։ Okay։ Նոյնն է, որ եթէ Սուրբ Հոգին մէջը տխուր է, դուն ալ տխուր ես։ Եթէ մէջ ուրախ է Սուրբ Հոգին, ես ալ ուրախ եմ։ Անոր համար պէտք է Տէրը հանգչի մեր մէջ, ինքը հանգստանայ, որ Թոմասին կամ այցելեմ նէ, իրեն բան մը ըսեմ նէ, ինծի ինքը okay կու տայ, որ փոխէ կեանքս։ Ամեն։ Աստուծուն դուն քեզ հարցուր։ Արդեօք Տէրը կ'աշխատի՞ կեանքիս մէջ, իրեն կ'արտօնե՞մ, որ կեանքս փոխէ ինքը։ Եւ ես հոս գրեցի մի քանի կէտեր, որ քեզի օգնեմ։ Հոն չդրի, որ միտքդ պահես։ Առաջինը, Արտօնէ Յիսուսը, որ գայ տաճարդ մաքրէ։ Կը յիշէ՞ք, Յիսուսը մտաւ տաճարը դուրս հանեց եւ տաճար, թող ըսէ, ով Տէր, մաքրէ ինծի, ով Տէր, ինչ որ դէ քեզ մէջ, կեանքիս մէջ, ով Տէր, նախանձութիւն, հպարտութիւն, ով Տէր, հիմա յամառութիւն, ով Տէր, գանգատ, տրտունջ, աններողամտութիւն, դառնութիւն, ինչ որ կայ, ով Տէր, իմ մէջս, ով Տէր, քեզ մէջ, ով Տէր, մաքրէ, ով Տէր, դուրս հանէ։ Ամէն։ Երկրորդը, որ Տէր հանգչի քու մէջդ, please, խնդրեմ, որ ծարաւնաս Սուրբ Հոգին պտուղներուն։ Սուրբ Հոգին պտուղներուն ծարաւցիր, սէր, ուրախութիւն, խաղաղութիւն։ Ինը հատ են, հա՞։ Ժուժկալութիւն, ասենք self control, հեզութիւն, քաղցրութիւն, խոնարհութիւն, հաւատարմութիւն, բարութիւն։ Աս ամէնը, կ'ըսեմ բառը, ծարաւցիր կամ ցանկա։ Ինչո՞ւ, որպէս անիկա քեզի գիտակցութեամբ, ասանկ դիտաւորութեամբ, like, ինչ կ'ըսեն, եանի intentionally, որ դուն գիտակցութեամբ, որ դուն ասի կ'ուզես ասիկա։ Անոր պէտք է ծարաւնաս, ով Տէր, Սուրբ Հոգի, կ'ուզեմ, ով Տէր, պտուղներդ, ով Տէր, ելլէ կեանքիս մէջը, ով Տէր, գործեմ կեանքիս մէջը։ Ասի կը ձգէ քեզի անտեղ այդ position-ի մէջ ըլլաս, որ Տէրը գայ եւ ազատ ըլլայ, ազատ զգայ։ Ամէն։ Կան մարդիկ չունին համբերութիւն։ Օ, միշտ պզտիկ բան մը կ'ըլլայ, ուրեմն հոն պէտք է Տէրը աշխատի։ Ամէն։ Կան մարդիկ պզտիկ բան մը կ'ըլլայ, կը սկսի գանգատիլ, անիծել, ասոր ելում, blame, այպանել, չէ՞, կամ մեղադրել, ասոր, կը սկսի, աս է պատճառը, ան է պատճառը, աս է պատճառը։ Հէյ, հանգստացիր։ Տէրոջ ըսէ, ով Տէր, փոխէ ինծի։ Ամէն։ Եւ շատ անանկ բաներ կայ։ Երրորդը, ծարաւցիր սրբութեան կեանքի։ Ամէն։ Տէրը սուրբ է։ Իրմէ ի՞նչ կ'ելլէ, սրբութիւն։ Ուրեմն ես եւ Տէրը պէտք է իր սրբութիւն վրաս քսուի։ Հստակ է, սիրելիներ, ինչ կ'ըսեմ։ Իր սրբութիւն վրաս քսուի նէ, ինչ որ ինծմէ չէ, ինչպէս այդ բանը կ'առնէք, որ մամաները գիտեն, որ տակ այրած կ'ըլլայ բանին, ինչ կ'ըսեն, կաթսային տակը, որ պէտք է ինչ ընես, ինչու որ ելլէ։ Նոյնպէս ա, պէտք է քսես բան մը, չէ՞։ Սիֆը, որ մետաղէ է, ան ալ մետաղէ է։ So, պէտք է քսուի բան, որ ելլէ աղբը։ Նոյնպէս ա, երբ որ մենք հետ Տէրը միասին կը քալենք, իր ներկայութիւնը, իր խօսքը, որ սուրբ է, հոգին, որ սուրբ է, արիւնը, որ սուրբ է, կը քսուի ինծի, ի՞նչ կ'ըլլամ ես ալ, ես ալ կը սրբանայ կեանքս։ Ամէն։ Ասի pure օրինակ մըն է, live example, որ ամէն օր խանութը կ'ըլլայ, ամէն։ Okay։ Ծարաւցիր սրբութեան կեանքին։ Չորրորդը եւ վերջին, հիմա երգ կայ պիտի երգենք, որ ան երգին վրայ ասանկ աղօթք ընես։ Չորրորդը, ասի կարեւոր է, ծարաւցիր Տէրոջը վախին։ Ծարաւցիր, ցանկա, որ Տէրոջը վախովը, երկիւղովը լեցուիս։ Ամէն։ Ասի մինակը ուրիշ քարոզ է, բայց ով Տէր, ինծի սովորեցուր քեզմէ վախնամ, ով Տէր, սովորեցուր ինծի քու երկիւղդ, ով Տէր, կ'ուզեմ։ Ամէն։ Ծարաւցիր, որ ով Տէր, ով Տէր, հաշիւ ընէ ամէն ինչին կեանքիս մէջ, որ դուն ես վրաս, դուն ես Տէրս։ Ամէն։ Ալելուիա։